Today we're going to go through some Q&A as well as some drills to common problems that I have used in GEARS to really help people improve. はい、というわけで、今日はマイケルがスイングでギアーズを使って教えるときによくある問題の症状とその対処の仕方っていうのについてちょっと話していただくという感じです。So Taiki, do you want to should we just start going and then as questions come or Let's go for answering the Q&A here now. For the first time. So the first question we have is, so how you measure the loft angle and the face angle on the screen on there, on the gear system. So the first question is how the loft angle is measured. So let's say the loft angle at the setup, let's say at the on the screen there is like is that 7 iron? So as a setup, let's say the driver is like 10 degrees, but when it gets to the top of the swing, it's like, let's say the top the loft angle says 47 degrees at the top of the swing. So how is measured? Like, is it talking about the face angle? I mean, is how it's rotated, or are you referring to this? Let's see. Can you guys see the GEARS screen? yes. Yeah. The club head back there. Oh. That's face angle. Was there no red arrow anymore? Yeah, I just look at that. Hang on a second. Okay. まずですね、質問いただいたものの一つに、スイング中のロフトとフェースアングルの表示に関してがありまして、構えたときに、例えばドライバーだったら、アドレスで10度っていうところがトップのところに行ったときに47度になっているよということで、それはどういうこっちゃということを今ちょっと聞いてみました。Okay, well, I just found a new bug. This is a new build. So none of you guys have this build. Basically, the loft is the red line here. Yep. This is the loft. This is the angle of attack. And so they're talking about the top of the swing. Yes. So it's always going to be, this is kind of hard to explain, guys, but it's always going to be in relation to the club itself. It's kind of hard. I don't know how you're going to translate that, Taiki. But for example, it's always going to be the loft to itself. So for example, the loft up here at the top is going to be viewed probably more from like that angle, like right there. Mm-hmm. And that's going to be to itself. That still has, probably 20 degrees of 30 degrees of loft there. But as you can see coming down, it's going to be different depending on where you look at that. So for example, here, the loft is going to be relative to itself. It's going to be pretty similar to what it was at address. But in relation to the ground, it's very different. It's got a lot of loft in relation to the ground. Mm-hmm.
And then I don't know how you're going to explain that. So It's basically the loft is in relation to itself. So when you calibrate the club, using this tool right here, this is how we know what the actual loft of the club is. So let's say it has 32 degrees of loft. Well, it's constantly moving in relation to what it was calibrated at. So we show you the loft. So like, for example, here you're going to say, oh, the loft is down. Well, in relation to the ground, yes, it is. But in relation to itself, it's actually not. It's still like we view this as low loft, right? Because it's closed? Because it's closed. But technically to itself, it still has, 30 degrees of loft. Yeah. It just depends on where you're looking at that from. Now, if I were to do that to it, now I'm de-lofting it, right? More. So if this was halfway down and I went like this, now I'm de-lofting it in relation to the ground, but it still has the same amount of loft that when I calibrated it. So that has more loft to the circle than that does. But I don't know how we need to, can I think about that and come up with a better way to define that? It's hard to explain. I don't know how you're going to translate it. Okay, yeah. I don't want to spend a lot of time on that. はい。ということでですね、ロフトの角度を構えたとき10度、トップのとき47度とかっていう感じになっているんですけど、説明がとってもわかりにくいので、ちょっと持ち帰らせてということになりました。で、ここにそんなに時間割きたくないっていうことなので、彼からの返答を待ちましょう。はい。ということで、次の、質問がですね、ドライバー計測時にシャフトベースが折れちゃうことがありますと、特にヘッドスピードが50以上の方たちで、特に。So you could wait. I thought of something. You could like look at this, for example, this at impact. It's 16 degrees of loft, right? Yeah. Like that's how much. So the club itself has 26.5 degrees of loft. Okay. That's how much the club itself has. So in relation to the ground, to the XYZ, to this thing, you guys all have this one. In relation to this is X, Y, and Z. So in relation to that, we're measuring the loft in relation to the ground in this case. Yes. So up here, it's going to be in relation to the ground, which won't make sense when it's upside down. You see what I'm saying? So that's the best way I can describe it now, but I'll come up with a better way to do that. But as you de-loft the club, this is in relationship to, the ground and the XYZ coordinates. So I'm basically de-lofting this, or I'm adding loft in relation to the ground and the X, Y, and Z. I think I need to come up with a better way to define that, and especially in Japanese. まあ、でも回転しながら、はい。なので、一応ですね、先ほどの問題に関してなんですけども、一応、地面をキャリブレーションするときに、グラウンドプレーンを設定すると思うんですね。で、それに対して、どれだけシャフトがこう傾いたかとかっていうので、まあ、数字が変わるよっていうことなんですけど、そこからトップに上がったときに、ドラゴンのフェーズが回転しながらこう上がっていくんですよね。っていうことで、それもあって47度ぐらいっていうことになるんですけど、やっぱり表現がちょっと難しいので、やっぱり持ち帰らせてとのことでした。というわけで、先ほどのシャフトベースが折れちゃうっていう話に戻ります。So Michael, Yeah. So some of the GEARS users has problem the shaft base
the shaft base going to be sometime broken when Okay. when the golfer has like extreme fast club head speed. And Yes. after they hit the ball, they didn't hit the shaft or the base. They didn't hit the shaft or base with their body like shoulders, but sometimes the base gonna be broken. So, is there any common problem for that? Like, have you ever seen that kind of problem? Is the shaft too? Yes, I have. Okay. Yes. So I've got a solution for you. はい。というわけで、シャフトベースが、折れちゃうっていう時の、問題に対して、特にヘッドスピード速い人ですね。で、その人たちに対しても、マイケルもたまにあるよということなのと、解決策があるそうなので、それを紹介してもらいましょ Okay. So if this base stem, okay, if this has broken off, can you all see this? Can everybody see this? う。Yes. If I can get that to look. If this has broken off, then don't use it anymore. Throw it away. Okay. Okay. Because you cannot or glue it back on with very, very good glue. You know, that won't break off, like really good glue. Okay. Now, if the shaft is bending at very high speeds, or the player comes up and bangs the club, you know, if they finish and they're banging their club on the shaft clip, and that's what they're asking, is at such high speed they're coming through and they're banging it on their shaft. Even though they're not banging the clip on their shoulder, sometimes Yeah. it's gonna be broken. So Yeah. So if it breaks, you know, you can just do this. You don't need the shaft clip. So take a marker like that. Just take a marker like that. So just put 3 markers. Very, very, very good glue, or very good tape, electrical tape. Mhm. You need very good electrical tape. So do that. まあ、シャフトのベースが降りてしまうということはあるそうなので、まあ、マイケルからの、解決方法の一つは、いいテープと、もしくは、接着剤で、直接マウントをくっつけちゃおうっていうことだそうです。もしも、That will work just like a shaft clip. Same thing. Okay. Gotcha. And it weighs less. And it weighs less. で、シャフトのクリップにつけるマウントですね。マウントのところに、マーカーをくっつける、このニョキって出てる、この棒の部分が折れちゃったりとかしたらもう使わない方がいいとのことなので、使わないようにしましょう。で、一応、今彼が手に持っている方法で、マーカーをシャフトにくっつけた場合、その、マウント分の、So it's very important. なるので、その分軽くなるよとのことです。Taiki. Yep. Taiki. So this is no. This is bad because it's a triangle. Okay. You have to put it offset like that. Yes. Yep. はい。ということで、No. マイケルが見せてくれてる、綺麗に三角形になっちゃったらダメだそうなんで、必ず位置をずらすようにして、マーカーをつけましょうとのことです。Alright, we're good. Okay. なんで、まあ、あれですね、壊れてしまうことはやっぱりあるみたいなので、強いスイングの人だと。そういう場合には、ベースを使わずにこういったテープで使うというのは一つのソリューションであるということです。This is new. Okay. We're also working on a solution where we just stick the markers on the shaft, just peel and stick with no base. で、今、We're almost done. We're almost done with these. Awesome. 今、半月のマーカーっていうのを
開発途中だそうなんで、まあ、それができたら、マウントも必要なくなるよとのことですね。Okay, next question, Michael. Okay. So, when we're measuring the driver and the swinger load the shaft a lot, so let's say the swinger is loading like a butt section or the area of the clip. Like that. I mean like Yep. yeah, the clip itself gonna change or affect the deflection or droop numbers, or does it does it wobble the shaft due to the clip? It's a good question. This section of the shaft does not bend very much. But if you really wanted to avoid that, you just put a piece of tape around the base there, and the shaft clip will flex with you. Okay. While you're doing something, let me explain what I asked to the participants. Okay. 今質問したのは、ドライバーの計測時に、ゴルファーの人が、そのシャフトにすごい負荷をかけたと。でそれがちょうどその手元側でシャフトベースがあるエリアだった場合、消費されるシャフト、スイング軌道に影響があるかと。で、軌道がガタつくことあるっていうのが質問だったんですけども、まあ、とてもいい質問ですと。で、一応そのシャフトベースのあたりで、そんなにこう曲がらないらしいんですね、シャフト自体が。はい。なので、一応計測には問題ないんじゃなかろうかとのことなんですけど、で、軌道もガタつくってことはないと思うけど、一応こういうふうに、今マイケルが手に持っているように、テープでさらに補強してあげたら、より、まあまあ、精密な、数字が取れるだろうということです。So it is possible at high speeds, very high speeds, like really high speeds, that the shaft could bend independent of the shaft clip. I think that's what they're asking. Yeah, actually, Taiki, you understand that? yeah, some So it is possible that Yeah. the shaft could bend a little bit. So put this little piece of tape, around the base of it. And if you really have a concern, do it the other way. Don't use the shaft clip and just put tape the markers on the shaft. Okay. まあ一応より精密 That would be very high speed though, dude. Like crazy high speed. まあめちゃくちゃスイングのスピードが速い人たちに関して、より精密なデータ取りたかったら、もうクリップつけない、ベースをつけないで、もうテープでこうマウントつけましょうというのと、一応、そのクリップ自体も曲がるようにできているので、シャフトに合わせて。なので、一応そういうふうなことだそうです。ですね。あと、軌道がガタつく場合っていうのはですね、大体の場合、そこのガタついてるときにマーカーを見失って、うまく計測できてないっていう場合が多いので、カメラの位置ですとか、カメラの録音時間等でちょっと調整するのが、大きな要因になるかと思います。ちょっと一旦この辺で聞く皆さんに。今までのところでご質問があった。この回答に対してご質問があった。で、今までのところちょっといくつかご事前にいただいた質問にお答えさせていただいたところがなんですけど、不明瞭な部分とか、じゃあどうなのみたいな追加でご質問、今までのところでございますでしょうか。あったらご発言して、ミュートしてご発言してください。もしくはチャットで入れていただいても構いません。We're just asking, does people have questions for now or not? For now. Yeah, we can answer some later. じゃあ、続いての質問に行きたいと思います。For the tour average data, how many people, how many tour players involved, and also can you give us like a brief name of it? Yes. ツアーアベレージの、データが何人かっていうのと、選手名を何名か挙げてくれというふうにお願いしました。The PGA Tour average is from
roughly 47 PGA Tour players or players that have played on the PGA Tour recently. 一 So 応、 no seniors, no senior players, no Asian players, European players. It's just PGA Tour USA. はい、ツアーアベレージの数値なのですが、一応集めているのは PGA のツアーでプレーしている、または、近年プレーしていたという選手たちで、シニアとか、女子の選手もいないですよね。はい。そういうですね。アジアの選手 We とか have 入っていないよという。we will be working to make a Japanese average, Korean tour average, European tour average. We'll be working towards those. Yeah. はい、ということで、ジャパン PGA ツアーのプレイヤーとか、コリアのツアーアベレージとかっていうのも別途作ろうとしているよということですね。今47人って言ってました。47って言ってましたね。はい。で、選手名今、なんかリストってあったなんかないですね。Can you just give us like a few idea of the name of the players for the PGA? Yeah, just a name is fine. Like people can just listen again. So. Rory McIlroy, John Rahm, Tony Finau, Dustin Johnson, Brooks Koepka, Cam Smith, Kevin Kisner, Billy Horschel, Ricky Fowler, Bryson, Harris English. I can't think. There's 10 right off the bat there. So I think that's good. You know. はい。ということでですね、今Luke List, Patton Kazire, there's quite a few. いや、ということで、今、マイケルが名前を挙げてくださったので、この録画をまた見ていただいて、誰が、これを見ていたっていうのは、後ほどご確認していただけたらと思います。じゃあ、次の。はい。Okay, so the next question is, so at the impact, is there any appropriate range of number for the shaft deflection, droop, and the twist? For driver or iron or both? Let's go for both then. Okay, here's a common slicer. 一般 Shaft in よくいるスライスする方の、数値を出してくれるそうです。I would say you never want to see somebody more than 20 millimeters of shaft deflection. Oh, sorry, Michael. I forgot to explain people what I asked. Okay. 次の質問は、インパクト時のシャフトの動き、ディフレクション、ドゥループ、トゥイスト、この3つの数字の適正なレンジとかっていうのがあるのかっていうのを聞きました。で、Thanks, Michael. で、今、マイケルが出してくれたのは、スライスする人の、一般的なスライスする人の、今言った3つの数値を、説明してくれるそうです。Okay, you're going to use the tour average? I'm going to use the tour average for a reason. Now, it's important. Your question is difficult to answer because it depends on the quality of the shaft. 今の僕の投げた質問はとても答えるのが難しいそうなんですね。というのはシャフトの、材質とかシャフト自体に、すごくよるものが大きいそうなので、ツアーアベレージをの数字を紹介しますとのことです。So as you can see here, well, here, hang on, let me bring up somebody else. Let's bring up.
So you can see here is it's about a 2-to-1 relationship, 14.75 or roughly 15 millimeters of shaft deflection with an iron. And I would say anything over 20 millimeters of shaft deflection, you're really pushing it with an iron. Shaft droop is anything more than 40 millimeters would be high for an iron. アイアンに関しては、シャフトのディフレクションに関しては、まあ今表示されているツアーアベレージのアイアンの、数字なんですけど、まあ15対30いくつっていう感じで、だいたい1対2の、比率になっているんですね。で、20以上って言ってます、ね。20以上だと結構多すぎる。はい。パーツのディフレクションが20ミリ超えたら、多すぎで、40超えたらはい。ドゥループの方は40超えたら多すぎだというふうな認識だそうです。アイアンの場合ですね。はい。Okay. So I would say to the crowd that you do not want more than with an iron, okay, 20 millimeters of deflection. You don't want to go much higher than 20 millimeters. And with an iron, you don't want to really have more than 35 to 40 millimeters of shaft droop. With a wood, it's about, you don't want to go above 40 millimeters of deflection. And you definitely don't want more than, let's say, 60 millimeters of shaft droop. So with an iron, I'd say 20 and 30 droop deflection droop. And with the driver, I would say it's twice that much, 40 and 60. ということで、まあ、アイアンに関しては20、30以上がちょっと多すぎるねということで、だいたいドライバーに関してはその倍ぐらい、ディフレクションが40、ドゥループが60以上超えちゃったら嫌だなっていうふうなことだそうです。You got that, Taiki? Yep. Now, it depends on the quality of the shaft. So the better quality of shaft you have, the more you can rely on more, you can get some more shaft click, or you can get some more shaft. Let's say the shaft's a very good quality shaft and it deflects a lot, right? As long as it's deflecting consistently, you can use that to your advantage because that will give you some more club head speed. So the better quality of the shaft, the more it's okay to go past those numbers. And, you know, because you want deflection to get some club head speed, but you don't want it so much that you lose accuracy. But if it's a poor quality shaft, you're going to see too much deviation. Mm-hmm. So that's kind of my, if it's a good quality shaft, you can get away with more of both directions as long as it's consistent. That's really the main thing. We just want whatever it's doing to be consistent. ガチャ。今、一応マイケルの意見なんですけども、もしもシャフトの質が良ければ、先ほど言った数字を超えちゃってもいいというふうに考えているそうで、まあ、シャフトの質が、低かったら、もうシャフトは暴れちゃうので、一貫性が低くなってしまうんですよね。そうすると、ボールは散ってしまって分布し、ボールの集積率が下がってしまうんで、いいシャフトだと、それが、こう、何度も繰り返して、いい数字っていうのを出せるそうなので、そうすると、ちゃんとヘッドのスピードを上げれるっていうのが、アドバンテージとして出来上がると。なので、シャフトの材質が良くて、毎回同じような軌道でヘッドを入れられる場合、先ほどの数字を超えても OK だよということになるそうです。あきさん大丈夫ですか？はい、大丈夫。はい。ちょっとスピードアップしないと。はい。いいよねかな。じゃあ、Alright, next question. So, インパクト時の、ドループが大きくて、まあ、例えば手元の浮きが大きかったりしたときに、トーとかヒールにヒットする人が多いけど、
トーとヒールに分かれる要因と、あと対策の方法っていうのは何かありますかというのが質問です。So, the question is, let's say the swinger has a lot of toe droop. And that would be caused by, let's say, the handle's too high. Yep. And so some swinger has more toe hit, and some people might have more heel hit. What's deviate that, like, what divides those two, like a more toe hit or the heel hit? Okay, good question. Mhm. So here's a good example of a player. So if your player starts here and lands here, okay, so let's say the club's going this way, that's going to move the mark toward the toe. Okay, and that's why most people hit it on the toe when they come over the top and steep, kind of like you see here up on the avatar. So this player is coming over the top, standing up, toe dig, 4.63 toe down. Okay, and that's going to move the mark to the toe. Okay. The other thing that can happen, so if I were to fix that. Oh, wait, yeah, let me explain this. Oh, okay. 構えたときに普通に構えていて、で、今のアバターの人みたいに、手元が上がってしまう場合っていうのは、ボールマーク、まあ、打点ですね。打点っていうのが等に上がりがちですよということです。で、それに対しての、対策方法なんですが、Okay. So the more the shaft droops, okay, the more the shaft droops like this, the more that's going to move the ball toward you or move the club towards you and the ball towards the toe. You got it? シャフトがこういうふうに縦方向にたわみすぎちゃったら、まあ、クラブのヘッドが自分たちの体に近づいちゃうんですよね。でそれによって、頭部のヒット側が多くなっちゃうよっていうことです。Now, the other thing that's happening here, though, is I'm also thrusting. If you can see the avatar here, I'm thrusting toward the ball. スラストって、こう、前に骨盤が引き出ていっちゃう動きっていうのが起きてしまう。Okay. これをやると。So this is a sample swing of the average, like an average slicer. And you can see that I've thrust 2.5 inches toward the ball. So you would think that that would make the ball move towards the heel. But the handle raising up is pulling this towards you, and then your pelvis thrust is moving you toward the ball. So they're both working in opposite directions. See that? Yep. Like that. ということで、ヒールヒットするときに関しても同じことが言えるそうなんですが、まあ、スラストの動き、こう骨盤が、まあ、ボール方向に寄っていっちゃう動き、このアバターに関しては 2.7 インチっていうふうに骨盤の中心が前に動いてしまうんですよね。で、それが大きい場合とかはもうヒールフックになってしまうし、でもそれやったところでこう、どっちしろハンドルは上がって、ドゥループがもっと大きくなってっていうので、また、体はボール方向に寄っていって、クラブのヘッドは体方向に向かっていってっていうので、まあ、どっちも起こりうるよねっていうことだそうです。So the for You'll also see that. Go ahead, question. For the question from the customer is depends on the heel and what the deviation and also what is cause and what is the countermeasure. That is you cannot tell from the only one prospect why the two hit or why the heel hit. There is a several factors. There are several reasons, yes. Several So also address how close you stand to the ball. Most amateurs stand too far away, okay? And then they move towards it and they thrust and they raise and they hit it right in the middle. Or if they stand too far away, okay,
and they have a very good swing and they keep the handle down, they hit the toe. Yeah. So if I raise the handle this way and I don't thrust, now I'm going to miss the ball. So there's very many factors with this, but tour players stand close to the ball. Okay. Most tour players stand close to the ball. They don't thrust and they don't raise the handle that much. Okay. Tour players move away from it and they keep the handle down. Okay. The handle down pushes the club head that way, and the thrust, the lack of thrust keeps them away from it. And that's how they all do it. 今ちょっとマイケルに改めてそうしたんですけど、トゥーヒット、ヒールヒットに分かれる原因に関してはいろんな要因があるので、さっき言ったようにスラストしながらハンドアップしたり、それによって人によって、変わってくるので何とも言えないと。ただ、よく見られがちなのはアマチュアの選手はちょっとアドレスがボールから離れすぎているので、そのまま戻ってくるとトゥーヒットになるし、スラストすると、ヒールになるし、両方合わさってちょうど真ん中になる人もいるしっていうところなので、なんとも言えないけども、ツアープレイヤーに関してはみんなボールに近く立って、しっかりとスラストしないでヒットしてセンターに当てているっていうのが理想形であるというところでした。なのでちょっとご質問に関してちゃんと明確な答えというふうにはなってないんですけど、要因はいろいろあって、ギアーズを使って測ってもらうところでどこに問題があるのかというのを見てもらって、あとその人に応じた、対応策っていうのが変わってくるのかなというところかと思います。Okay, so here's a before and after lesson that I gave. So you can see this is before and after an impact. Okay, so here is the lift and thrust. You can see that these two players are very different. So negative 0.3 thrust, so 0 thrust versus 2.5 thrust. You look from above. これが実際マイケルがやる改善ですね。Here's before, here's after. Well, you can see from above the difference in these two traces. Okay. And if you look down the line, you can see that no thrust and the handle is down. Okay. So I still hit this ball, or the person still hit this ball in the heel. That's because the handle's down much more. So they need to either choke down on it or stand farther away from it. There are many factors. This club is too long for this player right here. So there's many factors to face mapping, where you hit it on the face. But you're trying to basically, you don't want, if your player has to lift and thrust to hit the middle and have very long clubs, then they're probably doing something, well, they are doing something very wrong. It's unrepeatable. 今、先ほどのクラスで左の人がイエローマンですね、スラストしながら、突き出しながら、上にリフトして持ち上がって、手元も浮いた状態。で、レッスンをして改善して、スラストをネガティブで 0.3 なんで、もうほとんど動かない状態にして、手元が収まった状態に改善したんですけど、それでもヒールヒットしちゃってるのは、これはクラブがこの人にとっては長すぎるから、短く持つか切るかして、やると、そこでまっすぐになりますと。で、もちろん、スラストして、ハンドアップしながら真ん中に当たる人もいるんですけど、そこは安定性に欠けてしまうので、いいスイングとは言えないというのが彼の考え方ということでした。Okay, I want to go through a couple things before we run out of time. Is that okay? Yes. Yeah. Okay, one of the common problems that we have in the average player here is pelvis lift. So pelvis lift is showed under body, under lift right here, this number, pelvis lift. And you can see it impacts 6.7 inches positive versus over here,
the pelvis lift is about 0.6 negative. So you can see how much that lift is affected by that. You see the difference there. So one of the most common problems that we have in golf is players coming over the top and lifting early and thrusting. So the center of your pelvis is moving up and toward the ball. So it's moving kind of that way, okay? That's one of the biggest challenges that we see in golf, okay? Is the pelvis lifting and thrusting. 一般 This is a very, のような go ahead and translate that. Okay. 一般的な、ゴールドマンのようなゴルファーの一つの典型的な問題の一つとして、骨盤がリフトしちゃうっていうのがあるそうで、で、ゴールドマンに関しては、ボディの、数値を見たときに、リフトを見てみると、ペルビックリフトと骨盤が上方向に、0.6インチ、6、7インチ、リフトしちゃっているよっていうのがありまして、で、それに対して、今のブルーマンの方は、リフトがマイナス 0.6 になってるんですよね。ということで、起きてしまう理由は、多くの場合がオーバーザトップって、ちょっとクラブのヘッドが高い位置から降りてきちゃってっていう時に骨盤のスラットが入ってしまって、リフトも入ってしまってっていうのが起きて、この問題が起きてしまうということだそうです。なので、OK. Okay. So one of the drills that we've had a lot of success with, the other problem is, look what this lift and thrust does to the handle. で、このように、Okay. 位置が低くなると、このリフトとスラストっていうのが減るんですね。上に上がるのと、前に行くのが減るということになるそうですね。So the club is reacting to the body moving. So as we move toward the ball, or as we come over the top, we have to stand up to create space, and that's moving. That moving is moving the club in this manner and causing the shaft to droop a lot, and the toe to dig, and the face to open. はい、このようにこのような変化が出てしまう理由も、やっぱりクラブは体の動きに反応してしまうんですよね。なので、このね、体が前に行ってしまったら、ハンドルが上がってしまって、クラブのフェースが縦に降りてきて、フェースが開いて、っていうことが起きてしまうそうなんですね。So one of the best drills that I've found, I've had a lot of success with this, is just a pool noodle like this. This is just a, piece of foam. Okay, you can put this on your golf bag. で、彼がとても、成功しているのは、このようにヌードルを用意して、Okay, so if you put this is very effective on gears. So I was able to do this on gears. You can capture on gears with this noodle here. So basically I just had my player, kind of keep the handle down. And that handle down keeps my butt out. Okay. And that moves the club a little bit toward the ball, but my pelvis is now open and I'm not thrusting towards it like that. This is a very effective drill. You could even sit here with a club and just put your club on the guy's, on the player's hand. But if you can keep the handle path down, okay, that fixes so many problems. It fixes thrust, it fixes turn, it fixes side bend, it changes the lie angle dramatically. 彼が見せてくれ You た see the difference in the face angle, lie angle. The closure rate goes down. The angle of attack goes down, but more shallow, right? And everything wins. はい、 You と see いう if you can kind of, so this is a really good training aid right here that's very cheap, that works with gears, that I've had a lot of success with. Just,
you keep that handle down underneath that, and it kills the thrust. So all I did with this guy is I put the noodle on, and here's before and after. That's all I did was just use this training aid right here. Yeah, very impressive. はい。ということで、まあ、マイケルが、この症状に対してやったことっていうのが、スポンジ状の筒ですね、ヌードルっていうんですけど、それを、まあ、そのゴルファーの、手元の高さに、突き出してスイングさせると、まあ、手元がまず下がって、で、手元が下がると、まあ、スラストの動きが、どんどん減っていってっていうので、まあ、入射の角度も変わるし、打点も変わるし、あと、ターンの割合も、サイドベンドの割合も、進展のエクステンションの度合いも全部整えてくれるっていうので、とても、良い、解決方法なので、ちょっと彼が紹介してくれました。はい。Thanks, Michael. Okay, here's another one. This is a side bend drill, okay? これ、サイドベンドに、側屈に関わるような何かを見せてくれるそうです。Rib cage side bend. 肋骨、まあ、胸郭の、サイドベンドですね。So are you just showing us a new feature of it, or No, this is a drill. okay? So the average tour player So Taiki, you might need to help me with this. Sure. The average tour player has the same amount or more turn right here, ribcage turn, than side bend. So you can see here that I have more side bend than turn. Follow that? 彼に関しては、ブルーマンの方ですね。ブルーマンの方は、サイドベンドが多くて、ターンが、ちょっと少ないよという感じで。Okay. So what I did to fix that was I had the player feel, okay. So okay, we had this discussion last time, but basically when we have too much side bend and not enough turn, the club gets behind us too much. And as you look from this way, we have too much side bend and not enough turn. このように。And most amateurs, okay, go ahead. そうで、前にもお話ししたと思うんですけども、よくある問題の一つに、サイドベンドが多すぎて、ターンができないっていう人が多くなっちゃうんです。結構いるんですよね。で、それに対して、まあ、何をするかって話になると思うんです。Okay. So what I did with the player was I had him feel like he was going like this, lowering the club without the head going back. So I would just hold his head.で、まあ、彼が、そういう時どうするかっていうのに関しては、頭が、こっちに行かないように、後ろに戻らないように、して手をこう下ろしていくと。So I'd put a noodle here. はい、ヌードルを顔の on the right side of the head. 右側ですね。Okay. And I would feel them lower the club like this without the handle moving back. So this basically allows me to turn now without side bending. まあ、当たらないように、クラブを振り下ろすことによって、サイドベンドが起こるのを防ぐと。で、それができれば、体っていうのは徐々にターンができるようになるということですね。Okay, like this.
はい、顔がそのヌードルに当たらないようにクラブをこういうふうに下げていくと。Okay. So this drill, so the bad thing we do not want, this is important. I really want to make sure we get this, okay? We do not want to get our swing path. Okay. We don't want to get, so we're coming down the top. We don't want to get the shaft to shallow by tilting the upper body back like that or side bending. やりたくない Here, のは、okay. シャフトをこう寝かせる動きをこのサイドベンドをたくさんやることによって起こすっていうのはやりたくないよということですね。So we don't want to shallow the club by side bending. Does that make sense? I don't want to shallow the club by side bending. I want to lower the club without side bending. このように Like this. Okay. サイドベンドをすることによってシャフトをシャローイングみたいな感じにシャローにしたくないよと。できることならサイドベンドを伴わないでこのまま下ろしたいよねっていうことですね。So that drill allows me to get more turn or to match up the turn and the side bend here. ということで、このような取り組みをすると、ゴールドマンのように、サイドベンドとターンの度合いっていうのを適切な数値に近づけるっていうことができるそうです。So 2 drills for you this month. Okay, 2 very good drills. Pool noodle. Okay. For better players that get too much side bend and are too inside to out. Okay. You're going to feel like the club drops. You're going to get this noodle out. Okay. And you're going to feel like the club drops without tilting. Okay. You're going to feel this club drops like that. Okay. Then they have to just turn, and that gets the handle way down, and then they can just turn and rotate without all that side bend. The second drill, it fixes so many problems. Seconds. This fixes so many problems. Okay, right on the handle there. Right there. Okay, handle under the pile. That fixes thrust. It fixes lift. It fixes lie angle. It fixes droop. And it fixes closure rate. はい。というわけで、今週は2つのドリルを紹介しましたと。1つは、サイドベンドを減らして、ターンをもうちょっと増やすよっていう、顔の横にヌードルを出す、ドリル。そしてもう1つは、ハンドル上がっちゃう、シャフトのズループを減らす、クラブのフェースのクロージャーレートも変える、スラストもなくす、リフトも減らすっていう、手の前に、ヌードルを出すっていう練習の方法ですね。この2つを紹介してくれました。はい。そうですね。あと、特に今、マイケルが言ってたの2つ目の手の動きをちゃんと収まることによって、いろいろスラスト、リフトアップ、ライアングル、何言ったかな。いろいろすごくよくなるから、これは超おすすめの指導方法ですっていうことでした。はい。ディフレクションも良くなるか。はい。で、ちょっとお時間の方が随分、近づいてまいりましたけれども、今日のところでちょっと全ていただいている質問に答えられてない部分もあるんですが、今のドリルの中である程度カバーできている部分もありというところもありまして、ちょっと事前にいただいてたご質問に関しては個別にご回答させていただきたいと思います。今日の、セミナーの中でのご質問とか、ちょっとここもう少し聞いてみたいようなことがありましたら、ぜひ皆様の方からコメントをお願いいたします。Okay, that's what I have for you today. Thank you, Michael. Keep that simple, right? 2 really good drills that fix a lot of problems. For better players, most better players are too much side bend, not enough turn. And most poor players have too much, lift and thrust and
you know, toe dig and closure rate, all those things get fixed with that little drill. What you're seeing here on the screen is 2 swings later with the handle drill, with that little drill right here. この今、出てるアバターに関しては、ハンドドリルですね。彼というように、手を低く押さえることによって変わった、いい例だと思います。ということで、ちょっと繰り返しになりますが、今回は、彼の方の Tips としては2つのポイント。これを押さえて、前にも、セミナーでもお話ししましたけど、改めて、これはとてもパワフルだということで、説明してもらいました。Notice how I get the handle more down at last parallel and more in. All those things, my path went from, he was outside in 8 degrees and he went from inside out immediately. So that's a very, very good training aid. I found it's just cheap and very effective. Alright. ありがとうございます。That's before and after. ちょっと時間の方が迫ってまいりましたので、次回、ご案内した通り8月29日の朝10時からということで、やらさせていただきます。また別途、今回の動画のご案内と、次回の、Zoom のご案内させていただきますし、Mike, maybe next time we should talk about what's the theme of the seminar in August. Yes. So, or are you having any? So next, no, we're good. So next time we're going to talk. We've just added a new feature where we have shoulders. So adduction, deduction, flexion, extension, and internal and external. Okay. So you have 6 degrees of freedom of each shoulder. And that's going to be, we'll have that to you before our next seminar. So we're going to go over the shoulder motion, what the shoulder's doing in the next video. Okay. ということで、今、次回ですね、今、新しい、バージョンのソフトウェアをほぼ完成していて、次回までに、皆さんに新しいバージョンをお渡しするようにできます。で、そこで何ができるようになると、肩の動きの、動きだとか、60度だとか、そういったことが、わかるようなフューチャーの新しいものを、次のセミナーまでに皆様にご案内できると思いますので、そこについて、肩の動きについて、8月のセミナーでは、メイントピックスとしたいと思います。はい。I'll show you what that looks like here. I'll show you what that looks like. Michael, we're out of time. Okay. This is what it's going to look like. マイケルが見せてもらってるように、これ新しいバージョンなんです。こういうような、いろんな肩の動きが見えるようになると。3次元で、いわゆる60度ですね。これについて、次回のレッスンでは、お話しさせていただきたいと思います。Thanks, Michael. You're going to love it. Thank you, guys. Have a good day. Bye-bye. Bye bye. Bye bye.